Патӑрьелӗнче кӗҫех курттӑм сутакан склад уҫӑлать. Предпринимательсем пӗр-пӗринпе тупӑшса тӗрлӗ тавар кӑлараҫҫӗ кунта. Ялтах укҫаллӑ ӗҫ тупса ҫемьепе пурӑнма пулать теҫҫӗ вӗсем. Тӗплӗнрех Регина Кубайкина сюжетӗнче. Хлебниковсем виҫӗ пӗртӑван. Пӗри сӗтел-пукан тӑвассипе ӗҫлет, теприсем тимӗр кӑмакасем, хапхасем ӑсталаҫҫӗ. Тавара вӗсем саккас тӑрӑх тӑваҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра чуна йӑпатмалӑх ӗҫлеме те ӳркенмеҫҫӗ. Ытларах эпир индивидуальный предпринимательствӑпа ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Унта тӗрлӗрен ӗҫсем тӑватпӑр. Ытларах вот тимӗрпе ӗҫлетпӗр. Ӗҫлеме пуҫланӑ 1998 ҫултанпа именно ковкӑпа ӗҫлемен эпир. Ҫӑмӑл мар ҫав тапхӑрта патшалӑхран пулӑшу илнӗ. Тин ҫеҫ ӗҫлеме пуҫланӑ предпринимательсене 200 пин тенкӗ панӑ. 20 ҫын ӗҫлет кунта. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те килте лармаҫҫӗ, пулӑшма та пулин килсе ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн илекен заказсем нумай килеҫ унта. Нижегородской облаҫа та туса панӑ, Мускава та яратпӑр. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра ӗҫлекенсем пирӗн ытларах ӗнтӗ районта ҫыхӑннӑ вӗсем ял хуҫалӑхӗпе, суту-илӳ, апатлану, строительство ӗҫӗпе, тирпейлекен ӗҫре ӗҫлеҫҫӗ тата ҫынсене пулӑшу парас ӗҫсемпе ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Кӗрсе тух лавккана унашкал Патӑрьелӗнчи иккӗ Владимировсен ҫемйи тытса тӑрать. Лавккара хӑйсем пӗҫернӗ ҫӑкӑра сутаҫҫӗ. Хальтерех Бородинский ҫӑкӑр кӑларма пуҫланӑ. Пӗтӗмӗшле кунне ҫур тонна кӑпӑшка тата тутлӑ ҫак тавар лавккасене, шкулсемпе садиксене каять. Ҫурҫӗр, Воронеж, ваниль пӗремӗкӗсем кӑлараҫҫӗ. Типӗ тытакансем валли те кунта ҫимӗҫсем пур. Ҫамрӑксем кунта хаваспах ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫ укҫи те тивӗҫтерет теҫҫӗ. Пирӗн ҫӑкӑр ӗнтӗ вӑл ӗлӗкхи меслетпе. Эпир ӑна ытлашши добавкӑсем ним те хутӑштармастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн кунта каять шыв, тӑвар, заварка, закваска, опара, ҫӑратпӑр, хӑпартатпӑр и пӗҫеретпӗр. Мускава мана пӗчӗкренпех чун туртман та. Эп хула пурнӑҫне юратмастӑп. Эп унта пурӑнса пурӑннӑ Шупашкарта, 5 ҫул пурӑннӑ. Вӗреннӗ Шупашкарта. Мана пӗртте чун туртмасть унта. Пӗлмест мар, ну, ялта сывлӑш таса пулнипе те пуль. Ну, калма, мӗнле калмалла ӗнтӗ. Ялта ҫамрӑк пулмасассӑн, юлмасассӑн ял мӗнле халӑхӗ малалла пултӑр-ха? Ял пурнӑҫӗ мӗнле малалла пултӑр-ха? Ҫамрӑксем яла юлмасан, пурте мала хулана чупса пурте кайсассӑн, ну, кам пултӑр кунта, кам ӗҫлетӗр ялта ҫамрӑксӑр пуҫне? Владимировсен ҫӗр ӗҫӗпе те тӑрмашаҫҫӗ. Хӑйсен вӑйӗпе пахча-ҫимӗҫ управӗ тума хал ҫитернӗ. Вӗт сухан, кишӗр, ҫӗрулми ҫуркуннечченех упранӗ кунта. Хуҫалӑх ертӳҫи Иван Петрович мӗн хакпа сутма хатӗрленнине палӑртмасть. Ҫӗр ӗҫӗ теветкеллӗ. Тӗрлӗ сӑлтава пула пысӑк укҫа килни те, пурлӑха сутаймасӑр ҫырмана кайса тӑкни те пулкалать. Ӗҫӗ, конечно, вӑл ҫӑмӑл мар ӗҫлеме. Ҫак халӗ кунта складра питӗ лайӑх курӑнать. Веҫ хатӗр, а ҫуллахи утра ӑна вӗт-ха чернушка акмалла, ӑна ҫӑмламалла, сайратмалла, унтан мерзуратка тумалла, кайран шыв сапмалла, пӗлтӗр ахаль те йывӑр пулчӗ ҫанталӑк, типӗ пулчӗ. Вот. Пирӗн орошени хамӑр тунӑ эпир. Услампа ӗҫлекенсен ӗмӗчӗсем пысӑк, анчах палӑртнӑ тӗллевсем йӑлтах вӗсенчен килмест ҫав. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.